President, akhe ro district ni president, akhe tre chini YTF ni leaders rao, ro ni zonal chairman, TWF ni joto phainai, akhe zaga zaga ni je kchal sampha ni phainai rao koiphang area ni joto brouh rao no poila wo hambai. Ang koyekta point se sanai, mami khe chini skang wo je gbangma kau samo nang khna ha, je Tipra Motha Maharaj ni netritwo wo Tipra Motha 2021 ni sing yo, 19 ni sing yo chung phai ye tini jora 4-5 bosor. Bo chikonsa party, mane chini keha chutto ekta party, ancholik party. Bo party onek somoy yo chung no sao chikon party, chuto party. BJP rao khe biswo manang ni mane boro party. Te biswo manang ni boro party, sob somoy yo brani bokta rao, brani speaker rao sao, brani neta rao sao je Tipra Motha taoh khe chung se number one dusman. Khe asuh boro party brang to chung no kri tongma kau ya. Tar mane Maharaj no kriha, Maharaj ni warriors no kriha brang. Abo se signal. Tini yo BJP ni number one sotru jodi Tipra Motha ye brang sikar khe ming khe, ang sao Tipra Motha no borao kriha. CPM no pho borao krisiya, Congress no pho kriya, CPM kintu national party, Congress pho national party. Kintu CPM bai Congress no borao krisiya, Tipra Motha no se borao kriha. Abo ni ortho le kma? Tar mane Tipra Motha agami din no sorkar wo achouhnai ebong klái ongnai, Tiprasa rao tre chup khe tong ya. Abo se signal. Abo nang norom tang di, durbol tang di, jara chini karyakorta, chini grassroot wo tangnai, grassroot level wo jara samung tangnai, monitoring committee wo jara tongnai, primary level wo, booth level committee, election management wo committee, bibhinno store store committee wo je tangnai, chini karyakorta, chini je samung tangnai rao, warriors rao, nrao nai ni request bo se, nrao durbol tang di. BJP chung no kri ye tong, grassroot wo brao hamai ya. Mamui mo le chini agenda sobche important. National party rao, boro ni national ni interest no tui ye bar bar sao, chini ancholik party bai national party ni different bono. Ancholik party ha sob somoy nije ni local ni issue no, local ni demand no tui ye kau sao. Tini sobche boro party, tini BJP sorkar, chung ally partner. To pho chung no sotru hing je tong mani ha, chung pho boro no sotru hisabe no chung accept khe nai, grohon khe nai. Chung challenge khe nai BJP bai. Aro mi ta kri di, bo ang nang no sao, khe tre tre kau, je chini script ni bichar o. Kaubru, je kuno chini indigenous rao ni bhasha, Maharaj to bar bar sa tong chini odhikar ni kau. Nang joto si yo je chini agreement ni kau, land ni odhikar ni kau, language ni bhasha ni odhikar ni kau, nini administrative empowerment, financial empowerment, direct funding rao, onek kisu historical, chini je history place ni bumung rao, chini zaga bumung rao, joto preserve khe nai bai Maharaj to chini bai thansa khe tong ye, chung chini maithai no, chini odhikar no tibi nai bai bar bar chini Maharaj chung no dagi. Abo ni bai no chung sao, Tipra Motha, na BJP, na Congress, na CPM. Tipra Motha abo dol bai different. Tipra Motha ni ideology totally different. Boro ha vote paimani rajniti, nung no poicha ri ye, nung no development ni kau sa ye, nung no chakri ni kau sa ye, nung no boro rajniti khe nai. Kintu chung ha chini odhikar ni tui ye kau sa nai, chini odhikar ni tui ye chung andolon khe nai. Bubagra bar bar no sa tong chini bai ye. Bubagra kuno din bini bai ye sa ya. Bubagra chini Tiprasa rao ni kaham bai sao, Tiprasa rao ni bhobishyot bai sao, next generation rao bai kau sao, ebong bubagra bung saisong bai fight khe. Tini 3-4 bosor o Tipra Motha jebhabe strong ha, trebu strong khe nai bai ye, one united North East, one North East, taoh je prochar ong tongmo, laithanai 27 tarik o Maharaj ni netritwo, pura North East, entire North East ni indigenous rao joto ek ong mani bai ye suruat ha. Agami din o tre se strong nai, abo nang kri ye ta tong ni takhu rao. Bo Bikash, Tribal Welfare Minister, chini Bikash babu. Nung no BJP ong yang khe, mane bung no challenge khe khe taoh kuphung de khe khunai phu. Ba, msu sahos. Taoh maha te nai no se onek chinta ma khe, karon bo taoh pho prai tong. Kintu nung le brouh no taing ye se, brouh no se mkhu phunai khe, nsu jora dapot phla bini, nsu jora proud. Koi din bai abo proud. Bikas ki 5 bosor permanent bai de Bikas. O ki tribal affairs department bini permanent post de. Bo je abo kau samo. Ami abo ni ma kau rao chung bari khe mane ninda khe. Bo ni ma chung Tiprasa rao abo ni ma kau bai skri ma jari ya. Nang khe chung buskang thoi ri nai. Chini language no sbo daityo khe nai. Chini bhasha no sbo swikriti ri nai. Doctor Manik Saha de ri nai bo. Bo de chini bhasha no sa nai. Bini no Doctor Manik Saha ni kitchen no kma mui song nai. Ang de ki nirdarit khe nai. Na bo de khe nai. Aini no wo ang kma mui song chá nai, ang se nirdarit khe nai, ang se decision la nai. Bo de sa nai je chini bhasha no nung se ma khe nai, bo bhasha se ma ong nai. Nini Ingraji bhasha bai ong ya, abo foreign language. Jodi foreign language no na accept khe mai ya khe, nung official language, English je language no na official language ye recognize rimo sara Bharat borsho. Abo official language no deny khe di, omit khe di. Jodi BJP rao Roman script no asuh chaya ba Ingraji bhasha no asuh chaya khe, nang nini bsa rao no English medium ta phrung di. Nini bsa rao no English medium ta phrung di. Bidya Jyoti ni joto English medium khemo, mami English medium khe mi, mami Bangla medium ni nang English medium o convert khe mi. What is the important? Brang pan important ong ya bo asuh English medium change khe ma. Tar mane, nini bsa rao khebu English medium pore sikhito nai, aini tribal kongbara rao khebu Bangla bhasha pore ye chung khe murkho khe tongnai. Mane, baire ni brouh bai kuno communicate ta khe tong. Abo se brang nai le. Bodei ma rajniti khenai rao chini keha head of the state, bo bodei ma statement rimo bahut chaya. Khub, mane, nindoniyo hingmo brang bhasha. Ami chung se sanai, chini bhasha no kma bai soi nai, English bai de soi nai, na nijer ni horop bai de soi nai, brekhe soi nai, chung se decision lanai. Mami chini decision no mani ya phi. Khe asuh je power chung no asuh jora rajniti thong ha Tripura rajyo wo. CPM pho same boro rajniti thong ou, BJP phai pho boro same rajniti thong ou. Age wo Congress somoi pho boro rajniti thong ou. Tar mane Tiprasa rao nang bar bar rajniti ta thong ni. 75 years wo chung no msu rajniti thong ye, tini yo chung no bodei ma obosta wo klái ya. Na lama tong ou, na current tong ou, na toi ni bebosta tong ou, na school ni bebosta kaham ou, thanngnai ni ADC elaka wo msu, single teacher bai khe chung class matang khe ma tong. Job chung lamai ya, ADC yo kuno financial power kroi, ADC yo kuno legislative power kroi, ain snamani odhikar kroi chini yo. Council wo bill pass khe wo ain bai prostab hoih ou. Kintu abo through tribal ni phano ye state wo ma hai ou, governor ni assent no, governor ni approve sara wo abo kuno ain porinoto ong ya, act ong ya. Act ong ya khe abo implement khe mai ya, karjokor khe mai ya. Abo bai no chini customary law, land bill, police bill, bangma chini pending tong ou, prai 37, 38 ta bill. Jeta chini kongbara rao bai ye, nangmo chini ADC onchol wo tongnai rao bai ye, brang ni bhobishyot bai ye je ain pronoyon khemo, ADC ni hoite wo. Tini jora pon pending ou, ek somoy yo CPM je rule khe pho, CPM ADC yo pho sorkar khe ou, ebong state yo pho sorkar tong ou, arphuh pho brang bill pending khe tong ou, tar mane chung no dui achoron, chung no second citizen hisabe boro bebohar khe ou. Abo bai Tiprasa rao bar bar ta phila di. Unnoyon ni kau sa ye nang ta phila di. Unnoyon ma khe nai no boro. Mami unnoyon nini aini jonogon bai brang budget tibi ye Delhi sorkar ni brang rang la tong ou. Hajar hajar koti taka. Last year ni ortho bosor 32,000 koti taka brang tui. ADC omsu ho, matro 800 koti taka. Khe, 1000 koti pho se kaya na le. Na 32,000 koti tui yo plus state ni revenue tong, own revenue. Nini cycle ni tax, bibhinno tax collection khemo tong, abo revenue bro tha. Abo ni hisab sara, public no jobab ri tho, hisab no tho. ADC no sudu 6,500 koti taka ri ha. Wai wai sudu sao 800 koti ri ha. Proman ri di. Chung sa tong ADC no ri ya hiya matro 800 koti. Bo laithani bosor khe 900 koti 27 lokho matro. Abo bai kma develop khe nai. Nung ADC sorkar no blame khe ou, Tipra Motha phai ye kichu khe mai ya. Tipra Motha wo chakri pho lamai ya. Bekhe chakri lanai chung. Education department wo chung chakri lanai nao. Forest department wo lanai nao. Agriculture department wo lanai nao. Bibhinno department wo chini tao vacancy post bangma tong. Even police bill pass ong ye kuno mote pass ong ye police rules na pai ya. Abo lama pho chung no lari ya. Mami brang rang ri ya. State government chung no rang ri ya. Mami khe chung khe state thing thang budget bikhari di khe se nai nao. Abo bai chung Direct funding ma sai ou. Abo se Maharaj agreement khe ye, chukti khe ye direct funding sai ou. Land ni bill, tini yo nang pamai Maharaj land ni rights, land ni power pamai sai. ADC yo chung chini onchol wo Sixth Schedule ni provision no, sob tohsil ni onujayi yo ADC ni land, khas land, forest land, bo ni management and control khe mani power ADC ni yak wo tongma kau. Mami Tripura sorkar, mami kau assembly yo, mane assembly yo kau tuisa ya, mami governor no assent ri ya, approve khe ri ya, abo bill rao no, abo bai se tini yo ADC ni yak wo land ni power kroi. Abo land ni power jodi se tong mi sing khe tini yo no ang khas land no, aini gorib Tiprasa rao no land register khe nini bumung wo, nini bumung wo land register khe ri mai kha ou. Land register khe ri nai khe brao no SDM thing yo chung proposal hoih ri no, state government ni consent no, mangwi abo problem khe tong. Othocho Sixth Schedule ni provision no, ain no tong ou, songbidhan no soi bo tong ou, abo ni mote pho chung kam khe mai ya. Abo ni bai ye Abo ni bai ye chung senai naha, joto takhu mkhu rao no ang bo no sanai ou, buskang wo chung tre united khe samung tanglai nai, Maharaj no loge ri ya nai, Maharaj no loge ri khe chung chini maithai rao mai nai, buskang wo tre se strong nai, North East ni joto brouh rao chini loge wo pal ri tong ou, buskang wo chung tre bu phai nai, chung asa khe nai, chini joto takhu rao no buskang wo chung no tre pal ri nai hing ye, chung buskang wo chini Maharaj no tre shoktisali khe nai, Maharaj ni netritwo wo chini maithai rao joto je mai ma rao chung mai nai, chung asa ou. Abo ye chung jora tongsa wo Maharaj ni bo somoi yo chung jodi pal ri ya hing khe, ekdin chung uaingsouh ye ka ye pho tre bo jora phai nai ya takhu rao. Maharaj jodi se taoh pho kroi khe Tiprasa rao oroi poroi hingmo je kau, side sing tang kamo. Abo ye Tiprasa rao khasi di, jora tong pho, Maharaj no pal ri di, Maharaj no chung phaing ri di, joto rang la di nang BJP ni thing yo, je thing pho la di, kintu Maharaj ni kau no khna ye Maharaj ni dol wo support khe di, abo ong khe chung buskang wo chini dabi rao success ong nai, achievement mai nai, chini generation, next generation chung kaham nai.